Azul fell-awen. Ihi ass-agi nerza-d ar taddart n Sidi Raced, tin umi ssawalen Iṛumyen zik-nni Montebello, i wakken ad nẓur aẓekka neɣ aḍriḥ ugellid n Muriṭani, neɣ akken i s-qqaren timeqbert n tmasiḥit, neɣ le tombeau de la chrétienne, anda i yemḍel ugellid Yuba Sin akked tmeṭṭut-is tagellidt Cléopâtre Séléné snat. Aḍriḥ-agi i tettwalim deffir-i yuzga-d deg tnebḍiṭ n Tifza neɣ wilaya n Tipaza, tamurt n watmaten-nneɣ Icenwiyen Imaziɣen i itebɛen deg tallit-nni n Ṛṛuman tamnaḍt n Muriṭani Césarienne. Akken i d-nniɣ yagi, deg uḍriḥ-agi i yemḍel Yuba Sin, mmi-s n Yuba amenzu, i yuɣalen d agellid n Numidya gar 30 akked 25 qbel talalit n Ɛisa, akked n Muriṭani deg 25 qbel n Ɛisa armi d aseggas n 23. U dagi i temḍel yid-s tmeṭṭut-is Cléopâtre Séléné snat, neɣ akken i s-ssawalen Cléopâtre tmanya, yelli-s n Cléopâtre sebɛa n Maṣer, akked Marc Antoine n Ṛṛuman, u tlul deg 40 qbel talalit n Ɛisa, temmut deg useggas n 5. U xtaren Césarée n Muriṭani d tanezduɣt-nsen, tin umi qqaren ass-a Cercal, i yettekkin deg tallit-nni n Ṛṛuman ar temnaḍt n Muriṭani Césarienne, i d-iṭṭfen kra deg Lmerruk ugafa, alamma d talemmast akked umalu n Lezzayer. Azul Aṣil. Ɛeslama, azul. Est-ce que deg zik teẓriḍ belli yella lxilaf gar la Mauritanie akked Maurétanie akked Mauritanie? Mačči kif kif. Ah, mačči kif kif. La, nekk zik ttɣileɣ tagi d la Mauritanie, ttɣileɣ akk tagi tella la Mauritanie. Mais umbeɛd nnan-iyi-d belli ala. Voilà. D ṣṣeḥ Aṣil, yella umgarad gar Muriṭani akked Muritani. Muriṭani Césarienne tettekki deg taglest ar tgelda n Ṛṛuman i d-iṭṭfen deg Lmerruk ugafa alamma d talemmast akked umalu n Lezzayer. Muriṭani iruḥ-d deg umeslay les Maures, d Imaziɣen n tallit-nni n Ṛṛuman i yugin ad ilin seddaw n leɛnaya n Ṛṛuman, akken i s-qqaren s tefransist les Berbères non romanisés. Ma d la Mauritanie, tagduda tineslemt n Muriṭani, neɣ la République islamique de Mauritanie, tuzga-d deg ugafa umalu n Tifriqt, u d Iṛumyen i s-yefkan isem-agi n Muriṭani deg useggas 1899. Daymi ur ilaq ara ad neɣleḍ gar sin yismawen-agi, u nekni asentel-nneɣ n wass-agi d aḍriḥ n ugeldan neɣ n ugellid n Muriṭani, le mausolée royal de Mauritanie. C'est un point stratégique, voilà. La Méditerranée deffir-neɣ. Donc les Romains xtaren amkan-agi-nni comme point stratégique. Juba deux. Acu nessen fell-as? Asmi i yenɣa iman-is Juba amenzu, deg 46 qbel talalit n Ɛisa, i wakken ur teɣlay ara gar ifassen n Ṛṛuman, yeǧǧa-d mmi-s Juba sin deg leɛmer-is 5 iseggasen kan, u wwin-t ar Ṛum, ar uxxam n umenkad Jules César, anda i t-id-rebban Octavie akked Octave ara yuɣalen syin d tasawent d Auguste, agellid ameqqran n Ṛṛuman, i iḥellan deg tallit-nni akk Numidya, maca yeǧǧa la Mauritanie i Yubasin, u yerra-t d agellid n Mauritanie i wakken ad yettkel u ad ittekki fell-as deg tamaṭ-agi, u diɣ i wakken ad yeḍmen u ad yessewseɛ deg umenkud n Ṛṛuman. Diɣ i wakken ad tdum talwit gar-asen, Auguste yezweǧ-as i Jubasin, netta d Cléopâtre Séléné tis snat, ara yuɣalen d tagellidt n Mauritanie ar tama-s, akken i d-nniɣ yagi. Il était empereur de Numidie, enfin, quand son père est mort, du coup, parce que c'est Octave qui l'a placé sur le trône, et c'est Octave qui décidait à l'époque, parce que c'était l'empereur romain, et bah, c'était sous forme de protectorat un peu, et c'est lui qui un peu faisait la construction des provinces et enfin, les rois. Et quand Juba Ier, du coup, comme ils l'ont dit, le père de Juba II, il est décédé, et bah, Octave, l'empereur romain, il l'a placé sur le trône. Donc le trône de Numidie. Sauf qu'au fil des années, il a reconstruit tout et il a mis fin à l'empire de Numidie. Et bah, il a mis fin à cet empire. Du coup, bah, Juba II, il va régner comment ? Et bah, il a vu qu'il y avait une place qui s'était libérée en Maurétanie parce que le roi est décédé. Donc il a proposé à Juba II d'échanger contre le royaume mauritanien. Et donc, comme tu as dit, c'était de 30 avant Jésus-Christ jusqu'à 25 avant Jésus-Christ qu'il a régné sur l'empire de Numidie aussi, on peut dire. Et donc après, vu qu'on lui a proposé la Mauritanie, c'est devenu, bah, l'empereur, enfin le roi de Maurétanie, de 25 avant Jésus-Christ jusqu'au 23 après Jésus-Christ. Donc il a duré longtemps, presque 50 ans. Du coup, comme il a dit, c'est les cubes qui ressemblent un peu aux constructions, bah, des pyramides. Et oui, d'Égypte, et ça fait 80 000 mètres cubes. Donc c'est très très grand et donc c'est très long à construire et c'est des constructions qui sont quand même étonnantes. Bah, on le voit, même autour, il reste encore des cubes qui ont été, enfin, qui ont servi à la construction. Et aussi, ce qu'on voulait dire, c'est que tout à l'heure, il me semble que tu as dit que c'était Marc-Antoine, le père de Cléopâtre VIII. Marc-Antoine. Marc-Antoine. Ouais. Et ben, c'est pas étonnant qu'ils se soient mariés, Cléopâtre VIII et Juba II, parce que Octave et Marc-Antoine, ils ont eu des relations très serrées, enfin, pour la gestion des empires, et ils ont, enfin, ils se connaissaient, Octave et Marc-Antoine. Marc-Antoine. Donc, voilà, ils se connaissaient un peu tous. Voilà. Voilà. Hein ? Donc, on a tout dit. Bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Juba II, zik-nni, c'était un scientifique, iḥemmel les sciences, il s'intéressait, donc iḥemmel akk ayen yeɛnan la botanique, tafellaḥt, irkelli. Aṭas n wawalen, ad d-nuɣal alamma d arḍal asnilsan, neɣ l'emprunt linguistique. Aṭas les Romains yewwin ismawen ar ɣur-neɣ, ar Imaziɣen, ar Juba II. Ad d-nefk kra imedyaten. Amedya amezwaru, les pois chiches. S latin qqaren-as ikiker. Wwin-t ar Juba II. Lḥemmeẓ. Lḥemmeẓ s taɛrabt. Ikiker s tmaziɣt, u s latin kiker. Kiker. Yettwaktab avec un C, yettwanṭaq K, kiker. Yella diɣen tikit, les lentilles. Les lentilles s trumit. Lɛes. Lɛes s taɛrabt. Les lentilles s tmaziɣt, tanellent. Lens s latin. Lens. Donc, wwin-t ar Imaziɣen. Yella diɣen tikit tifires. Pyrus. Iṛumyen wwin-t qqaren-as poire. Nekkni s teqbaylit ifires. Tifires, ifires d ttejra i d-yettaken tifirest. Donc, en latin qqaren-as Pyrus, s trumit poire. Iruḥ-d deg tmaziɣt ifires. Ifires. Yella diɣen tikit yiwen wawal nniḍen diɣen. Zik-nni qqareɣ-as i yemma amek, acuɣer i s-neqqar ilef, axaṭer ilef yettak acbi ɣer l'éléphant. Teqqar-iyi-d akkagi i t-id-nufa, ilef, u nniɣ-as acu, amek i s-qqaren i le sanglier, le sanglier, ilef-nni n lɣaba. Tenna-yi-d ilef, kif kif, llan agad yeqqaren l'éléphant n ddenfil. Asmi i qelbeɣ akk ɣef werḍal-agi asnilsan neɣ l'emprunt linguistique, ufiɣ belli éléphant neɣ s latin, elephantis. Elephantis-agi-nni wwin-t ar ɣur-neɣ. Ṛṛuman asmi d-ruḥen ar la Numidie, tella yiwet tamaṭ umi qqaren tileft i d-yuzgan deg la Tunisie. Deg la Tunisie. Asmi i d-ruḥen les Romains, Ṛṛuman ufan-d tamaṭ-nni aṭas i yellan deg yilfan. Les sangliers, asmi i ten-walan, fkan-as isem-agi, wwin isem-agi-nni, éléphant, ɣef yisem tamaṭ-nni tileft, ar ass-agi mazal-tt tileft. Donc, l'éléphant iruḥ-d deg yilef ar Imaziɣen. U tanemmirt-nwen. Yeɛni, nekkini acu ara d-hedreɣ ɣef la botte, mačči ɣef rḍal agasni lsan kan, belli ad d-iniɣ Juba 2 iḥemmel aṭas la botanique. Yernu ma tegrem tamawt imi d-nruḥ deg Alger ar Tipaza, Cercal, twalam aṭas n tfellaḥt i yellan dagini. Ttjur, ttjur, aṭas n tfellaḥt i yellan dagini. Donc, zik-nni, voilà. Daymi les Romains aṭas i wwin ar Juba 2. Voilà. Yeɛni Juba 2 mačči d, neɣ Yuba wis sin, mačči d le monument-agi neɣ acu, yesɛa aṭas deg tudert-is, deg tudert-is yesseqdac la botanique. Dinna i d-truḥ aussi la médecine botanique, ar ass-agi nesseqdac leḥcawec-agi-nni. Asil, acu ad d-tiniḍ? Tura mi fehmeɣ akk annect-agi, tura j'espère akk wigi yettwalin, normalement fehmen am nekkini. Tanemmirt-ik, Asil. Kemmini d acu ad d-tiniḍ, a yelli? Bah, que c'est, enfin, c'est très intéressant, les histoires d'Empire romain, et on voit comme quand même, même si on était en Numidie ou même ici, en Maurétanie, et bah, que l'Empire romain, donc Octave, l'empereur romain, il a beaucoup, enfin, une main importante quand même. Il y a les traces romaines et berbères, donc qui se sont croisées. Mais c'est important de dire que la Maurétanie, c'était un empire berbère quand même, avant tout. Voilà. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Merci. Tanemmirt.